La vérité vous libérera. On court après un mort. C'est un imitateur. Le sang trouvé sous les ongles de notre victime est celui de John Kramer. Jigsaw est mort depuis 10 ans. Vivre ou mourir. À vous de choisir. Vous savez ce qui se passe si on ne respecte pas les règles. Il a dit que c'était un jeu. Alors on peut gagner. C'est Jigsaw.